Kaham jotono no, tini ani vlog video kaiphiyaksa nai tongdi. Abo hwnkhe ang pukhri thangwi harok khosagwna. Ang kisa tangha tini dewalo lekhanani ang Reverend Dinda. Tini nukun ja thana kwrwi bai nokni kam kisa tangna. Tabo ang phai sok bai kya, tabo ang nokhorwi tongo. Oma, tamo twi rok bo omo hai tamo khe kwkhwrang kwkhwrang. Miya watwi wam bai se twi omo hai tamo khe na. Tabo ang twi pharwi tongo, ha khosai sakani ha norwi, bisingni hano ang khosaiwi tabo baltino dai tongo. Tabo teisa khosai tong phuru ang oma, omo se a se phai waising thutai kwlang thangkha. Baltino ang tabuk dai rwkha. Twi bo haino moila phaliya hwnkha khe bwskango motok metheng tabo ang kasajak. Tabuk makhugwi se kasima tongo, ang theng theng kasimya pura ani bwsak rok sakurma hai ma tongbaikha ekdom hilikma bagwi. Aswk khe hilugo ha, aswk da hilo ang kisa phano tabuk lukhlai rwkha ang. Tabuk khe baltino ha bo tongkho. Iko yango khe chini tok khum paijak ba bwsa bo kaham kaham. Bumano se yo yo khagwi tongo lai chi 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 khe. Buma bo, "Ta khaidi, ta khaidi, ta khaidi," hinwi tong bini bono. Ani khe bukung saya da hinwi bukung rok se yo khaio, bukung rok. Bo yang khe chini mereng thwi tok. Ang khe mereng tai koi din pore khe bo khum painai, bo bo tabuk khum painani wng twi wng twi wng tongkha. Bo yang khe bwsa masa. Nok sitrama wng tongkha, ang tabuk obono nok sap khai nok lephanai. Ang ha khosakha, akhwrang. Tabuk hwnkhe omo sap khai lephanani. Tabuk hwnkhe ang o table no, wngkha o table ni boi rok norwi ang o table saka kasawi se nok lephanani. Table bo hai sirai lete patang bai suka boi rok haino porikha paijak hwnwi kunu boi rok legi lagai haino pereng parang ang bo somoi kwrwi bo. Hwnkhe tini hwnkhe to somoi mankha hinwi ang pura boi rok chabwi akorok haino study rok bondi khe tongkha o mayo hai lete pata lete pata marong suka. Ko tabuk hwnkha hwnkhe ang nok phai tongo. Ani bwsai ko chip rok chajak, ako ja drawing kha khai kagoj si siri se chuki tola bising si rungjak. Tini khe ang sap khaikha hwnkhe manjakha. Aswk khe leta phata teibo khibi ribaikha ang. Pura haino kagoj sijak mamang sijak mamang haino drawing khaio, chiro tamjak borok borok. Eko aswk khe kam paliya tini mai bo lamwi tongo. Tabuk nok bo lephanani ekdom kam paliya tini bijing suka nogo ma tongwi. Haino hula hula mamang sing tong sio. Bijing mani ko. Yango hwnkha hwnkhe nukha o iko. Nana bo chini nogo berai tongnani phaio, aswkwi tongo. Tam khai tong sa hwnwi swngo hwnkhe ang kam paliya nok rok lephanai tongo, tei mai bo lamjak nok khwla o hwnwi. Iko ama hwnkha hwnkhe bahano juk bai kok sai tongo, iko ang nok lephanani ha rok tubujak. Iko ang nok lephanani pura manwi rok norjak, analo akorok leta pata ekdom haino leta pata tei semile tao thamung mang thamung ma leng suka. Omo tamo ang pura clean khlai lepa sinai, nok rok bo sitrang tongkha, thwngwi tei nok rok ma tongya, marung suka. Yang rogo yang yang khat rogo hani ri brung brung. Yango iko, yango bo hai leta pata haino brung brung rungjak. Marung suka nok bo hai sitrai tongkha. Mwkhang sujai kwlaijak nok bo. Ang ha khosai twi hemani oro kaisa duita balti ni khosai twi hwnkhe oro kaisa oro kaisa. Ang tabuk hwnkha hwnkhe ha sapigwi tongo. Pura kwsap khe sapigwi ongkhorwi ang lepanai. Pura ekdom marung suka nok rok bo pura somoi rok kwrwi haini bagwi teibo ha rok kagwi haino watwi jora taisa season haino nobar sibjak rwkha khe haino leta pata wngwi pura nok rok sap rok akorok khaikhe aleng makhai leng sugwi tongkha haphano nok to ma lepa sinai tei tamo khaijak tai somoi bo kwrwi hinkhe ba ma lepa sinai le. Yang khe ama mai piri tongo. Khatung mutung khabla tini mai kheno mai bo ran sinai. Ang tabuk khe table saka kasawi nok lepanai. Bwsa hilikma bo. Omo gunda wngwi tongkha, khulugwi rwkha ang tabuk. Saka khulukliya. Omo ri, omo khe simi simi. Ang tabuk nok lepa khe na dewal. Abo ang dewal lepa tongo. Aiya, o jaga bo photoro bumani kanta rok rijak, yago dukhu man thangkha. Ko ani yak bo bandage khajak, yak rok sai tongla. Agi phuru yak ko ani baby chwrai phuru ani husband ni para o thangwi kwlaimani ko yak dukhu manjak. Hwnkha hwnkhe omo hwnkha hwnkhe si rok chuchuk sai phaio, disturb wngjak yak. Tabuk nok lepa kha hwnkhe tamjani no saimanya. Yak pura sajak se wngya. Kam rok aswk khai se maya yak bumung. Ang hwnkha hwnkhe omo hai khe nok lepao, suja baksa hwnkhe kolok kolok khlaiwi suja suja khe baksa khe kiting kiting khe rwo, baksa khe hwnkha hwnkhe khum rok rwi rwo, ang hwnkha hwnkhe ani jani choice ma hai khe ang khe ani choice hwnkha hwnkhe ang omo hai kheno lepao. Baksa hwnkha hwnkhe tam tam jani khe rwo lepao kokoi mokoi rok akorok khe. Ang nok lepa titi se tabuk mai tinani nai tongo. Silai phano tai tam khaijani sa. Chana nangma ba bohok supungna bagwi mai bo lamwi tongo hwnkhe ba mai ma pisinai le tabuk. Eko mai bo lamjak satung bo tungmani sida hwno tabuk mai tinani hwnwi nai tongo. Ang da mai pikha yakung bo yasku o da mai habaino saimanya sida yasku bo kaisa dukhu manjak bwla dunugwi tongo mai piti twino satung bo tungmani tungmani haino ang to bokhorok ri riya tini hwnkha hwnkhe bokhorok ri ri manakha satung aswk tongkha hwnkhe bokhorok sao hwnwi kha. Tabuk khe tok takhukni kari rwkha, charta kwpram, pasta se kari mansio. Tairok hwnkha hwnkhe kwplam wng thangbai khe, ta buma bo jai kwrwi, takhuk bisi je hapthaka bwsarok khe baireo. Ama ta mamui song, mamui jemukha naiphaimano, tabuk se mamui song tongo ama. Gangla, akran, alu, tomato khe songjak. Ani bwsa khe mai song tongo phungni mui bara bai. Mai khujam tongmaliya. Hwnkhe ba chaima tongkha bo. Tabuk khe ang nok lepa baikha. Tabuk ang tukui musui mai chabai norok bai teisa malai phinai. Yak rok khajak na halai. Omo khe khai ang khe yang rogo chui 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 khaibai hwnwi ma khaui na obo. Yak bo side o mla khe khaima nakha tabuk. Yak kisa hambai lani. Omo ani bwsa biyang thaka tukuya tongmala omo oro se thwngwi tongo. Omo isum rok bai bo tam thwngwi to. Tukuya da hwnwi jama se ano se. Rugwi tongo nwng. Ani life ani chang tuku phano tong, tuku phano tam dorkar nang hwnwi bo se bisi okra hai wng tongo. Omono se bo hai dorkar nang thung tong. Oh, ta khe tongjagwi se ano se wachiri phunugo, oh mayo. Ang tukui paikha, tukui mai chakha, ako kha. Hingkha hingkhe tabuk ri rogna, ri rogwi pore ang ri rogna. Aswk tini ri sumani, beta para nangjak baksa khe rasa nangya kho. Ba, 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 ba. O ri bo, ang phas phaliya, phas phaliya, tamo bo aswk raksai tongkha bo. Rana sing ranai se. Ibo hai sita raksamani, raksamani, raksamani. Kuliya. Pura haino kam paiya bising ang buji mano. O ang ri roi ti haikha tabuk. Pura haino kam paiya biji mamang, biji mamang, biji mamang. Bokhorok haino pura sapai suka tabuk hwnkhe ang kisa rest khai thuguna. Erpore hwnkha hwnkhe ang teisa vlog video khainai. Aphuru malai sino. Sarik kaham jotono no. Ang tini kisa busy wngwi late wng thangkha, video rok khai maliya. Ang thwi tongkha lang. Pura ekdom tini rest kwrwikha kisa phano. Ani video paiphiya se naitoni ta subscribe khaidi, comment rok khaibaidi norok. Ano bwswk bwswk khe hamjak norok nini norokni bwkha bai ano phunukdi kisa. Ang nainani muchungo. Ang tabuk berai gina kisa dukan side rogo thangnai gina. Ang video rok kaham khe tisai manliya. Bachamani kisa late wng thangkha, tini mangkheno kosto rok akorok wngkha bwla. Belai kam tangmani rest kwrwi kha wng thangkha, somoi rok kwrwi kha kok sana rok bo. Hai, ang aswk simani aiko. Abo ang lama o him tongo. Lama bo bisi hamjakya, hatai mama, hatai mama. Hari kurung karang. Bo ma khai wngjak lama rok. Norok chini video naijak hwnkhe like, share, comment, tei subscribe khaina ta pokdi. Aswk tini ni vlog. Kobori romon aro Bangla ri tongla ta omo om bai rukha khe yang video wng koi thango. A jaga ni tisa kamala ain pa pa kok sa tongmala yang ti tisa jak yaro ti hemen hari. Aboro ti sima khna. Yang tam gele gele ngi ri romo senti sabon sa mala kas kaliya.